No haindo, no haindo forir sogor faní zar goi zori, hañdile no faiba decor azadi. Solo beggúne mili añára mocora gorí, solo beggúne mili añára mocora gorí. No haindo, no haindo forir sogor faní zar goi zori, hañdile no faiba decor azadi. Solo beggúne mili añára mocora gorí. Solo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onárar muntu uggwá beci cúndor decor uggwá history ainní azadir. Tóile añára fottí ek bái ende ei history gán fúniyum, fúniyoré sóiyi sóiyi añáttun aziyar zibá niki history ainní, ibá zendilla hoór báiyain ine, endilla añáráttu gorá foribó. Hálot añára dekídde. Añára zodi yián zodi nogorí, añáráttu ham noóibo. Acá gorí de añár zedún niki viewer ókkol asó, beggúne ei aziyar history gán onorá cúru óite akér foijjonto fúniba, fúniyoré kessú ibirot hásil goríba, nizor héppilla bóli, onorár, añárár, añár viewer ókkolor héppilla bóli aziyar history gán ana giyé. Acá gorí de deri nogoríyoré añí abbar onorár muntu añíyo fúniyum, onoráyo fúniba. No haindo, no haindo forir sogor faní zar goi zori, hañdile no faiba decor azadi. Solo beggúne mili añára mocora gorí, solo beggúne mili añára mocora gorí. No haindo, no haindo forir sogor faní zar goi zori, hañdile no faiba decor azadi. Solo beggúne mili añára mocora gorí. Solo beggúne mili añára mocora gorí, solo beggúne mili añára mocora gorí. Gura gura fuain, maiya fuain mar zat, hoicá fuain así zará, gorí añára hefazot, gorí añára hefazot. Gura gura fuain, maiya fuain mar zat, hoicá fuain así zará, gorí añára hefazot, gorí añára hefazot. Nizor decóllai bóli zaigói zuddor moidanot. Nizor decóllai bóli zaigói zuddor moidanot. Solo beggúne mili añára mocora gorí, solo beggúne mili añára mocora gorí. Báiyor gusto báiye háile, ducmone baraibó hát. Ruáingga zati añára zaiyum leta zossorat, zaiyum leta zossorat. Báiyor gusto báiye háile, ducmone baraibó hát. Ruáingga zati añára zaiyum leta zossorat, zaiyum leta zossorat. Nizor decóllai bóli zaigói zuddor moidanot. Solo beggúne mili añára mocora gorí, solo beggúne mili añára mocora gorí. Dec sára hodin táiba, zodi táile basi, Kuran sonna nadar dibo uijjar bútor bañdi. Dec sára hodin táiba, zodi táile basi, Kuran sonnan hána dibo uijjar tole bañdi. Nizor decóllai bóli zaigói zuddor moidanot. Solo beggúne mili añára mocora gorí, solo beggúne mili añára mocora gorí. Mog Borma miliyóre hosu haçe fan haiththé 2017-ot. Lowor tanot gusol goijjé Rohingya zati Arkanot, Rohingya zati Arkanot. Mog Borma miliyóre hosu haçe fan haiththé 2017-ot. Lowor tanot gusol goijjé Rohingya zati Arkanot, Rohingya zati Arkanot. Nizor decóllai bóli zaigói zuddor moidanot. Solo beggúne mili añára mocora gorí, solo beggúne mili añára mocora gorí. Añí sufe ziyán hoóir, golo iyán matát, biyaggún ustad óile honnúa zaibo fonnát, honnúa zaibo fonnát. Añí sufe ziyán hoóir, golo iyán matát, biyaggún ustad óile honnúa zaibo fonnát, honnúa zaibo fonnát. Nizor decóllai bóli zaigói zuddor moidanot. Solo beggúne mili añára mocora gorí, solo beggúne mili añára mocora gorí. No háindo, no háindo fori, sogor faní zargói zori, hándile no faiba decor azadi. Solo beggúne mili añára mocora gorí, solo beggúne mili añára mocora gorí. Solo beggúne mili añára mocora gorí, solo beggúne mili añára mocora gorí. Cúkuriya báiyain, zibá fúinni íba añáttu endilla gom laiggé, onoráttu keén laiggé añí hoói no fari. Te acá gorí de onoráttu no gom lagibó. Te añára fottí zone e Arkanor itihas ibá fúniyoré ehón ziyán niki soler, yiánor hálot mozin ei itihas ibá gorá giyé. Onorá fottí ekzone ei itihas mozin, ei itihasor mazé ki hoitó saiyé dé, onorá zodi buzóiya zodi ódde zodi óile, incállahu taala onorá buzi giyé goi. Añára kune kune boi táki, añára fúañijja aijja loi adda di boi táki, añáráttu honókkan añára no faiyúm. Añáráttun ehón Arkanor moidani jongor mazé, añára laráir mazé añáráttun goli zaga foredde. Tóiyore añárar maa boinaindor ijjotoré basai faijjum, añárar maa boinaindor zulum ziín goijjé, iínor bodola loi faijjum. Añárar bura bura manúic ókkol, murubbi ókkol haçi félaiyé, mari félaiyé, iínor bodola ókkol loi faijjum. Te étolla hoitó báiyain, itihas ibá honó azzu gorí rongolla fúinni dé no, rongolla ainní diyé no. Añára onoráttun, añárar maa boinaindor, añárar baf ókkolor, añárar aijja faijjar, añárar somazik maincór iman, ijjot, ziín niki lut gorí félaiyé, ehóno lut gorér. Iínor bodola loibálla añára ankorib thaimor mazé añára ei cáttar bútore añára beggún Arkanor moidanor mazé cámil ói zaigói. Ekzon loi ekzone thana-thani di ekzonottún ar ekzon dhoóñr kualai, honó hálotor mazé añára Arkanor azadi añára lot no faiyúm. Añárattú Arkanor azadi lot faile, lot faito mone hoilé, añárattú nizoré nize sóñço bana foribó. Añára zodi aziya duniyair uore zodi añára nizoré nize zodi sóñço kualaidde zodi óile, kal kiyamotor maçor mazé añáráre óito fare dhoóñr banai fare. Ze Allaye añáre adde onoré banaiyé, e Allaye añáre Dhoóñr banaite, cóñço banaite honó befar no, honó mockil no. Te étolla báiyain, añí onorár hañsé ei itihas loiyóre aiccí de, añáráttu Arkanor hálot loiyóre onoráre goto haliya lóti foóru lóti ki hotá ókkol tulí didde, ki hotá ókkol hoóidde, onorá fottí ezzone fúinno. Añár Rohingya News Arkan TV r mazé onorá fottí ezzone fúinno, añáráttu ki gorá foredde, ki lagedde. Añáráttun ehón Arkanor zobinor mazé nojuwan fuain lagedde. Ar kessú no lager. Añáráttu nojuwan fuain ókkol lagedde. Nojuwan fuaindór fúañti fúañti oinno koume ziín gorér, íinor goráttun aré nizor koumoré basaibólla nizoré nize zodi Arkanor zobinor mazé cámil óidde zodi óile, éçe fisé fisé nize yó zodi kouwot kessú loiyóre zaidde zodi óile, añára incálla kal kiyamotor maçor mazé yó kamiyabi, e duniyair uore yó añára kamiyabi. Añí dekídde hálot mozin, hálote tokoza mozin. Incállahu taala añáráttun ei thaim yián, aiccé de thaim yián beci bála thaim. Añára ei bála thaim yián honó báiyainde eri nodiyum. Ei bála thaim yiánor mazé ei cúzuk yián honó báiyainde arai nodiyum. Ei cúzuk yián zodi añára zodi arai dite zodi óile, añárar kamiyabi honó hálote mane óibo. Acá gorí de fottí ekzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya bidiyo ókkol saite mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.